Okay welcome everybody מען האלט דא סימן רפ"ח סעיף סעיף ט סעיף ט. אין צועקים היינט מיר ענדיגן רפ"ח און מען וועט זעהן ווי וואס מען מעג בעטן אין וואס מען מעג בעטן אויף אויף שבת און נאכדעם וועט מען אריינגיין וועגן שבת צופרי סעודה, מ'וועט רעדן פון צו פרויען דארפן מאכן קידוש שבת צופרי פארן דאווענען אדער נישט, און מ'וועט אריינגיין אויך וואס מ'קען מאכן קידוש, וואס אויב איינער האט נישט קיין וויין וואס זאל ער טון, one at a time, מ'וועט זען. זאגט די הייליגע מחבר אין צועקין ולא מתריעין בו על שום צרה, מ'טאר נישט שבת מאכן א גאנצע צוזאמקום די עולם זאל זיך צוזאמקומען אויף א שום צרה און בעטן, חוץ מצרת המזונות שצועקים עליה בפה בשבת ולא בשופר, די אלע זאכן מעג מען דווקא קען מען בפה אבער לא בשופר וכן עיר שהקיפוה אנוסים או נהר, א שטאט וואס מען האט ארומגענומען מענטשן און ס'איז דא אדער any אנדערע מין סכנה וואס איז דא, דארף מען דארף מען צוזאמען נעמען די מענטשן זאלן דאווענען, אדער מען זאל זיך צוזאמען נעמען העלפן, אז let's say ס'קומט מענטשן גוים וואס מען גייט יעצט זעהן, let's say וואס מענטשן קומען זיי ווילן עפעס טוהן פאר מענטשן פון די שטאט, דאס איז אנוסים. אדער ס'איז any אנדערע סכנה, די נהר אדער any אנדערע סכנה, און די דין איז דעמאלטס קען מען צאמרופן די עולם, די עולם זאל קומען אדער take out די guns און יו נאו צו טון וואס מ'דארף טון, אדער כדי מ'זאל דאווענען וואס אויב מ'דארף דאווענען פאר אזא זאך, ווייל די ווארט איז אז ס'איז א סכנה, א גרויסע סכנה, א right away סכנה אויף יעצט, איז די דין איז אז מ'קען מאכן אין שבת. כ'האב נישט געווען אויס די ספינה המטורפת בים אדער די ספינה המטורפת בים א lost way אין די water, זי ווייסט נישט ווי צו גיין, ואפילו על יחיד הנרדף מפני הגוים, או ליסטים או רוח רעה, אפילו א יחיד וואס ווערט מען לויפט אים נאך, זועקין און מתחננין בתפילת שבת אבל אין תוקעין מ'טאר נישט בלאזן שופר, אלא אם כן תוקעין לקבץ העם לעזור לאחיהם און להצילם, נאר באקומט מ'בלאזט כדי צו רופן די עולם, די עולם זאל קומען העלפן ראטעווען, יא, לעצטענס איז געקומען איינער וויל כאפן, וואס האסט אמאל געהערט פון די כאפערס? ס'געווען אמאל פלעצער וואס מ'האט געכאפט, נישט געהערט קיין plays? What's going on with you? הא? ניין, ס'געווען אמאל כאפערס אינדערהיים, רוסלאנד און אזעלכע פלעצער וואס מ'האט געכאפט מענטשן זאלן קומען צו די מיליטער. איז מען געקומען לאזט מען כאפן א מענטש, אדער עס קומען סתם שלעכטע מענטשן קומען כאפן איינעם אוועקצונעמען, צו קידנעפן, אדער אזעלכע זאכן, אדער צו טון עבירות מיט אזא מיט א מענטש. און די דין איז אז וואס, קען מען רופן די עולם זאל קומען העלפן, קען מען אפילו בלאזן שופר, אדער קען any other reason וואס איז דא א צרה. און ס'איז very בעצם נוגע פאר געווען פאר let's say וואס איז געווען אין די October seven, יא, שמחת תורה, און סא, דא א שמחת תורה, דא date איז א אידישע date איז שמחת תורה, יא, נאר דווקא October seven. איז די אידישע date איז די לעצטע יאר, נישט די לעצטע, יא, יעדער איינער ווייסט איז געווען, געווען צרות צרורות, מען קומען כאפן מענטשן. יעצט, פארשטייט זיך איז אין יום טוב נישט קיין ספק אז דער וואס מען געקענט רופן, דער וואס האט געקענט העלפן, האט געקענט רופן זאל קומען העלפן, יא, פשוט. Now, וואס איז דער טשאלמי וואס וואוינט אין מאה שערים, און ער וויל וויסן צו מען קען זיך צוזאמנעמען און דאווענען פאר די רבונו של עולם. What do you say? אז צו ראטעווען די אלע אידן פון די וואס מען הרג'עט זיי, צו מען צו מען האט זיי פארכאפט, די זאלן זיין באפרייט. איז אוודאי יא, ס'איז א צרה וואס איז יעצט, א גרויסע גרויסע צרה, איז פארשטייט זיך קען מען דאווענען, נישט דווקא מאה שערים, הי דא אין דא אין תפארת אליעזר וואלט מען אויך געקענט, א מענטש זאל ארויסנעמען א תהלים דאווענען, ס'איז א גרויסע צרה וואס קומט אויף די עולם. זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, נישטא קיין משנה ברורה אויף די סעיף, די נעקסטע משנה מחבר, נרדף מפני רוח רעה, אויב מ'איז געווארן א רוח רעה לויפט אים נאך, שאמרו ל, איז זאגט ער אזוי, דער וואס שטייט רוח רעה, לאו דווקא, דער שאמרו לאו דווקא, והוא הדין לכל החולה שיש בו סכנת היום, זועקין ומתחננין, קען מען שרייען און בעטן אז ער זאל ווערן געראטעוועט, וכן נהגו לומר, מצלין בשבת על חולים המסוכנים סכנת היום, א חולה וואס איז סכנה היינט, קען מען גיין בעטן פאר דעם, וכן מותר לברך לחולה המסוכן בו ביום, קען מען אויך בענטשן א חולה וואס איז מסוכן היינט, איז dangerous פאר אים, קען מען אויך בעטן פאר אים. לאמיר זען משנה ברורה וואס ער מיינט. מפני רוח רעה, שנכנס בו רוח שד, ורץ והולך. ס'איז א משוגעת, יא, איינער וואס ווערט אזוי משוגע אביסל, און ס'דארף זיין, ער רעדט פון א שד, אבער דער ערוך השולחן איז מסביר נישט דווקא אזא מין מעשה, ער האט א א קראנקייט וואס ער וויל זיך הרג'נען, אדער ער וויל זיך באשטיקן, יא, ס'איז דא אזעלכע מענטשן נעבעך, יא, they take too many pills or too many what's it called, און ס'איז און ס'איז dangerous פאר זיי, יא, איז קען מען אויכעט מחלל שבת זיין פאר זיי, וואס מען דארף טון, אדער נישט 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 נאר מחלל שבת זיין, פשוט אזוי, אבער אפילו זיי אקערן מסכנה קען מען בעטן פאר זיי צו try צו ראטעווען זיי. זאגט ער אזוי, או שהיא חולה ממין החולאים, any אנדערע חולה, המסוכן בו ביום, אבל מי שאינו מסוכן לו, אויב ער איז נישט מסוכן טאר מען נישט, כשעושים מי שברך לחולה, שאין בו סכנה, ווען מען מאכט א מי שברך פאר איינעם וואס איז נישט קיין סכנה, זאגט אומר, שבת הוא מליזוק לפי קרובו לבוא. און ס'איז דא אסאך וואס רעדן דא אויב מען קען בכלל מאכן א מי שברך נישט אזוי פשוט, ס'האט צוטון מיט די פריערדיגע טעג, אז ס'דא וואס טענה'ן אז מי שברך איז נישט אזוי אויסגעהאלטן, ס'דא וואס פארענטפערן אז אויב מ'געט געלט דעמאלטס איז איז אזוי ענטפערט די אליה רבה, איז האט צוטון מיט א ברכה אז בזכות די צדקה וואס מ'האט געגעבן זאל די זאל זאל מען ווערן געראטעוועט, דאס איז די תירוצים וואס מ'זאגט, אבער סתם אזוי אין שבת טאר מען נישט בעטן פאר א חולה, אזוי מ'האט פריער געלערנט אז א מענטש בעט פאר א חולה וועט ער ווערן אינגאנצן צעבראכן, ווען אים זאגט מען שבת מלזעוק, שבת היא מלזעוק, אז וואס? שבת היא מלזעוק מיינט וואס איז שבת קען איך נישט שרייען און בעטן צום אייבערשטן, איז בזכות דעם שבת פרי קרוי לבוא. שוין. לכן המקשה לילד, א פרוי וואס גייט האבן א קינד, און מען דארף בעטן פאר זי, בוודאי מותר צו בעטן פאר זי. דהא בכלל מסוכנת היא, א פרוי וואס איז א וואס גייט האבן א קינד הייסט א מסוכן, און ממילא דארף מען בעטן פאר איר, וכן היולדת בתוך שבוע הראשון, גם כן נראה לכולי עלמא אין להחמיר. יא, okay. Next. זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, בעצם עס איז דא אסאך צו רעדן אויף א פרוי וואס גייט האבן א קינד, און אלע מיני רפואות וואס איז דא, אבער די עיקר גייט מען רעדן ריש און צום סוף אין שין כ ח, אדער שין כ ז און שין כ ח, און שין ל, און שין כ ט און שין ל, דארט רעדט מען פון רפואות און נאכדעם פון היולדות, אלע די זאכן, די עיקר איז דארט. אבער בכללות דארף מען וויסן אז ס'איז דא באוויסטע ר' משה אויף א יולדת, אפילו א יולדת הייסט א מקשה לילד הייסט א סכנה, אבער אויב ס'איז דא עפעס א מענטש וויל טון, א מענטש קען טון עפעס א רפואי'דיגע זאך, מזרז צו זיין כדי צו האבן די קינד שנעלער, זאגט ער אז דאס טאר מען נישט טון, פארוואס? ווייל די סכנה וואס איז דא איז א סכנה וואס די רבונו של עולם האט מאכט א ווען דער רבונו של עולם לייגט דיך אריין אין די סכנה איז דער רבונו של עולם גייט דיך שוין אפהיטן מיט שם אויכעט, אבער זיך אריינצולייגן אין א סכנה דאס טאר מען נישט. זאגט דער הייליגער מחבר, רשפ ט, you ready? ר' שמואל, סדר סעודת שבת של סדר סעודת שחרית של שבת ובו ב' סעיפים, יהיה שלחנו ערוך ומטה מצעת יפה, ומפה פרוסה כמו בסעודת לילה, ויברך על היין בורא פרי הגפן, והוא נקרא קידוש רבה. מען זאל צוגרייטן די בענקלעך, די טיש, און אמאל פלעגט מען זיצן אויף בעטן, און ס'מיינט אויך די בעטן וואס מ'האט געשלאפן, און די משמיר גייט מסביר זיין דאס רעדט מען פון א בעט א צייט וואס דו מעגסט מאכן די בעט, that means אויב שבת נאכמיטאג דעמאלטס ווילסטו מאכן דיין בעט, איז א שטיקל פראבלעם קען זיין, פארוואס? ווייל דו גרייסט צו פאר די נעקסטע טאג. משמי' גמ' אז דאס דארף זיין דווקא אויב די בעט איז אין די צימער, כאילו אין די dining ווי מען גייט עסן, אדער דו גייסט נאך אריין אין דעם צימער let's say, אדער עס איז שבת צופרי, וואס דעמאלטס דארפסט ווילסטו נאך מאכן דעם בעט, כדי ווען דו גייסט אריין אין דעם צימער זאל עס זיין שיין געמאכט. אבער סתם אזוי איז שבת נאכמיטאג דו שטייסט אויף פאר נאכדעם, דאס טאר מען נישט מאכן. זאגט די הייליגע מחבר ווייטער. דאס הייסט קידוש רבה די צופרי וואס מען מאכט די יין, דאס הייסט קידוש רבה, און משמי' גייט מסביר זיין קידוש רבה מיינט, וואס מיינט קידוש רבה, ווער ווייסט די טייטש? א גרויסע קידוש, יא? און בעצם איז פארקערט, בעצם לשון סגי נהור מיינט, סגי נהור מיינט, לשון סגי נהור מיינט, מען זאגט פאר א מענטש וואס קען נישט זען, זאגט מען איז א סגי נהור, סגי נהור מיינט אז ער קען נהור מיינט זעהן, סגי נהור איז סגי מיינט ער קען זייער גוט זעהן, דאס איז די ווארט בעצם, אבער בעצם איז נישט אמת, בעצם איז ער פונקט פארקערט, ער קען נישט זעהן, right? סא לשון סגי נהור מיינט אייביג פארקערט, און דא בעצם אויך איז אזוי אז קידוש רבה איז פארקערט, ס'איז א שוואכערע קידוש, ווייל די עיקר קידוש איז ביי לילה. ואחר כך יטול ידיו, און נאכדעם זאל ער זיך וואשן די הענט, ויבצע לחם משנה כמו בלילה ויסעוד, ער שניידט לחם משנה אזוי ווי ביינאכט. וגם זה קידוש צריך יהיה במקום סעודה, דער קידוש דארף אויך זיין במקום סעודה, שלא יטעום קודם לו כלום, כמו בקידוש לילה, ער זאל גארנישט עסן פון דעם פאר ער מאכט קידוש, אזוי ווי ביינאכט טאר מען נישט עסן, מיהו לשתות מים בבוקר קודם תפילה מותר, אויב ער וויל עסן פארן דאווענען, מותר איז מותר, מפני שעדיין לא חל עליו חובת קידוש, ס'איז נאכנישט געווען אויף אים חובת קידוש, ועיין לעיל כל דיני קידוש, סימן רע א, עיין רב און רע ג, און בעצם האט מען שוין געלערנט, מען האט שוין געלערנט אז וואס, אז ס'איז דא אסאך צדדים צו זאגן אז מען קען עסן פארן פאר פארן דאווענען בכלל, אויב א מענטש דארף קען ער עסן מער, און מען האט געהאט געזאגט אז לגבי עסן פאר מוסף איז אזוי, יא דאכט זיך מען האט שוין אויסגעשמועסט ביי איינע פון די שיעור. אז וואס? אז ס'איז דא, אז ס'איז דא אזוי, אויב מ'עסט פאר מ'מאכט אויף די ארון קודש, איז זיכער לכאורה אז ס'הייסט נאך שחרית, אזוי איז דא ר' צאנזער רב און אסאך אנדערע. און מ'קען נאך אפשר טרינקען, ווייל ס'הייסט אפשר נאך געדאווענט, אבער ס'איז פאר פאר עס פאר עס פאר עס מ'איז חיוב מיט קידוש. בשעת ליינען האט מען געהאט געזאגט איז דא שיטות אהין שיטות אהער, איז דא געוויסע עולם וואס לאזט טרינקען אבער בעצם עסן איז זיכער אז א שטיקל פראבלעם, מען זאל עס נישט טון, אפילו טרינקען אויב א מענטש קען זאל ער בעסער נישט טרינקען אויך נישט, אויב א מענטש דארף טרינקען איז יש על מי לסמוך, דא שיטות הראב"ד וואס די שיטת הראב"ד האלט אז טרינקען אז מען קען עסן שבת צופרי אן קידוש, איז דא א שיטת הרשב"א אז בכלל טרינקען מעג מען, און ס'איז דא שיטת המהרש"ל און נחלת צבי וואס זיי האלטן אז נאר נאכן דאווענען דעמאלטס ווערט מען מחיוב מיט קידוש, די אלע שיטות צוזאמען קען מען מיקל זיין אויב א מענטש דארף, אבער לכתחילה זאל א מענטש נאר עסן נאר מיט קידוש, טרינקען איז אביסל easier. Okay. זאגט די הייליגע משנה ברורה, ומיטה מוצעת, היינו מערב שבת כדי שיישן בה בשבת, ער וויל קענען שלאפן אין שבת. או שיהא בחדר שדר שם, ועיקר בזיון אם לא יציע המיטות, אבל בלאו הכי אסור, ער וויל קענען שלאפן דארט, ממילא מאכט ער דארט זיין בעט, דאס מעג מען, און משקה ומפה פרוסה עיין לעיל, משנה ברורה סעיף קטן מ א, די אלע דינים פארוואס מען דארף מאכן א דעק פון אויבן א דעק פון אונטן, אלע די זאכן. ויברך, וואס שטייט דא ויברך? ער זאל מאכן די ברכה על היין בורא פרי הגפן, און דאס הייסט קידוש רבה. ויברך, יש נוהגין לפתוח מתחילה פסוק ושמרו בני ישראל, או זכור את יום השבת עד ויקדשהו, ויש מהמון שפותחין מעל כן ברך, ושלא כדין, דכל פסוק דלא פסוק דמשה אנן לא פסקינן, וואס שטייט דא? דא שטייט אזוי, אז דא אסאך וואס פאנגען אן מיט זכור מיט שמור, יא ושמרו, אדער זכור את יום השבת. איז דא, that's that's א שיינע מנהג, אבער דא איז פאנגען אן, אהההה על כן ברך, יא ער פאנגט זיך אן דארט פון על כן ברך, איז בעצם על כן ברך איז א פראבלעם, ווייל על כן ברך איז אינמיטן די פסוק, so אויב דו זאגסט די גאנצע זאך איז נישט קיין פראבלעם, ווייל זאגסט די גאנצע פסוק, אבער אויב דו פאנגסט אן פון על כן ברך, אזוי ווי אזא זאך פאנגען אן, פאנגסטו אן פון אינמיטן די פסוק, אין די זאך שטייט אז א פסוק וואס משה האט נישט געזאגט טאר מען נישט זאגן. טאר נישט מאכן א אייגענע פסוק איז א פראבלעם. so די reason, ס'איז דא א ערוך השולחן וואס וויל עפעס פארענטפערן אז דער וואס טוט עס יא איז עפעס ווייל ער האט א אנדערע intention ער וויל נישט טייטשן א צוטיילן א פסוק, קען זיין ווייל די עיקר ווייל ער וויל נאר כאילו רופן די מענטשן אז ער פאנגט יעצט אן, okay ס'איז דא אזא ערוך השולחן אבער לכתחילה איז נישט זאל מען נישט אזוי טון, מ'האט שוין איינמאל אמאל גערעדט דא שבת וועגן דעם באריכות, וועגן דעם און פון אנדערע זאכן אבער דעמאלטס. און וועגן די קידוש בבוקר, און מ'האט דעמאלטס געברענגט א חתם סופר, חתם סופר זאגט אז ס'איז דא א נפקא מינה, ס'הייסט בעצם אזוי, ער ברענגט ס'איז דא וואס האלטן אז ווי ס'איז דא א אתנחתא אינמיטן א פסוק, יא אתנחתא איז כאילו ביי די טראפ, ווי ס'איז אפיציעל חצי stop אינמיטן די פסוק, זאגט ער פון דארט האלט ער אז מ'קען, ער זאגט ס'איז נישט אמת, מ'טאר נישט אזוי טון, נאר ביי קידוש בלילה, וואס קידוש בלילה ביינאכט בעצם טוט מען די זעלבע זאך, מעג מען, דארט קען זיין אז ס'איז דא א תירוץ ווייל דארט דארף מען איז זייער וויכטיג זאגן אפהאקן די פסוק. ווי האקט מען אפ די פסוק פרייטאג צו נאכטס? ווען מ'לייגט צו יום השישי, די ווערטער יום השישי איז א חלק פון א פסוק, יוסף עצה פאנגט זיך אן ויכולו שמים, יום השישי איז א פסוק ויהי ערב ויהי בוקר יום שישי. איז דא אסאך וואס שרייבן טאקע פאר קידוש שטייט ויהי ערב ויהי בוקר בלחש, און נאכדעם זאגט מען יום השישי. די reason פארוואס מען לייגט צו יום השישי כדי צו האבן א געוויסע number פון אותיות פאר די יום השישי, א געוויסע צאל. And that's the reason פארוואס מען זאגט עס דארט. און. און בעצם אזוי, בעצם איז דא, דאכט זיך אין די בארדיטשובער סידור, דארט שטייט, און כ'מיין עס איז דא אסאך פלעצער ווי מ'זאגט די גאנצע וירא אלקים, די מ'פאנגט אן פון די גאנצע פסוק, ווייל בעצם די גאנצע פסוק וואלט מען געדארפט אפשר זאגן בלחש ביז יום השישי, מען פאנגט אן יום השישי. אזוי איז דא אסאך וואס טוען. באסטן דאכט זיך איז די מנהג אזוי האב איך געזען. okay ווייטער. that's די האלט דורך די דין דא מיט מיט די קידוש. קידוש רבו, דאס הייסט קידוש רבו, והנה נקרא בלשון זה שהיא כמו שקורין סגי נהור מפני שזה מפני שזה הקידוש אינו בכלל דאורייתא, רק שתקנוהו לכבוד שבת ואסמיכוהו הקרא כדאיתא בגמרא. ועליה סימן רע"א סעיף י"ב, היינו דשם אביה בהגה דנוטלין לידיים קודם קידוש, מען וואשט זיך די הענט פאר קידוש, ועיין שם משנה ברורה, דכמה אחרונים כתבו שם דטוב יותר לנהוג כדעת המחבר, מען זאל זיך פירן אזוי ווי די מחבר, אז מען זאל זיך נישט וואשן פאר קידוש, וואשט זיך נאך קידוש, ויסעוד, און מען זאל עסן אזוי ווי קידוש ביינאכט, כתוב ברוקח סימן נ"ד, אחר שאכלו כל צרכן יש מזמרים זמירות בשבח לקדוש ברוך הוא וטוב ללמוד תורה במקצת קודם אכילה, ס'איז א גוטע זאך צו עסן צו לערנען אביסל פארן עסן. דו טוסט עס ר' שמואל? שבת צופרי שטייט דא אז א מענטש זאל לכתחילה לערנען די הייליגע תורה פאר ער עסט די סעודה. יא, ס'איז דא אינטערסאנט האב איך געהאט געזען פון די פלא יועץ, די הייליגע פלא יועץ זאגט אז א מענטש זאל עסן זיין סעודה, זאגט ער ער זאל עסן א סעודה מיט א מיט א בכבוד'יגקייט. וועגן דעם איז דא אסאך מענטשן וואס עסן זייערע סעודות מיט א רעקל אדער מיט א הוט. אבער איך זאג, מוז נישט זיין דאס האט צוטון מיט די רעקל מיט די הוט. ער ברענגט א מעשה, ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן רבי ישראל נאדזשער, נאגאר, נאדזשער, I don't know exactly, עפעס אזא מין נאמען. און דער רבי ישראל האט געזינגען זייער, פלעגט זינגען זייער זייער שיין, כ'גלייב אז שיין מיינט נישט נאר זיין קול איז געווען שיין, ס'מיינט ער האט געזינגען, ער איז געווען מיט א דביקות, ווייל דארט שטייט אזוי, אז ס'איז געווען דארט מלאכים, די מלאכים פון די פמליא של מעלה פון אויבן זענען געקומען הערן די זינגען פון דער רבי ישראל, אבער אינמיטן האבן זיי געהערט א קול פון אויבן וואס האט גערופן, גייטס אוועק, גייטס אוועק פון אים! פארוואס גייטס אוועק פון אים? ווייל ער האט געזינגען דארט מיט ידיים מגולות. מ'האט שוין געזען מיט ידיים מגולות, קען זיין די העמד איז געווען ארויף, איך ווייס נישט פונקטליך וואס, נישט בכבוד'יג, נישט גענוג בכבוד'יג אזוי ווי מ'וואלט געזיצן פני מלך מלכי המלכים, האט מען געשריגן פון אויבן אז מ'זאל אוועקגיין פון אים, און דער הייליגער אריזל האט געהאט געהערט דעם די זאך די געשריי אז מ'זאל אוועק גיין פון אים האט ער שנעל געשיקט פאר די רבי ישראל ער זאל זיך אנטוהן אזוי ווי ס'דארף צו זיין אזוי ווי בכבוד'יג האט ער זיך אנגעטוהן כבוד'יג און שטייט דארט די מלאכים זענען צוריק געקומען. מ'דארף כאפן אז מען זינגט א מענטש זינגט זיין זיין זמירות יא, דאס איז נישט סתם עפעס א כ'ווייס וואס דארט, ס'איז נישט rock and roll, ס'איז א, ניין, כ'מיין די וועג וויאזוי מ'איז אנגעטון, אבער כ'רעד ס'איז נישט נאר וועג וויאזוי מ'איז אנגעטון, ער דארף זינגען א זמירות וואס איז טאקע וואס פאסט פאר א סעודת שבת, ווייל די מלאכים הערן זיך צו צו אונזער, יא, זאגט די הייליגע ווייטער, שלא יטעום קודם לו, שטאנען דא ו' אז מ'זאל נישט טועם זיין פאר קידוש, וגם הנשים שייך בענין זה דכל מילי דשבת איש ואישה שווים, לא חל עליו, לא חל עליו חובת קידוש, איז נישטא קיין חובת קידוש, די קידוש אין שייך בזמן הסעודה, און משום קודם התפילה לא שייך במים, ער רעדט דא פארן דאווענען מעגסטו טרינקען ווייל ס'איז נאכנישט חל חיוב, ווייל ס'וואס ס'איז נאכנישט זמן תפילה. איך וויל נישט אריינגיין אין דעם באריכות, אבער מ'האט די בקיצור נמרץ איז דא צוויי שיטות, וואס איז דא מיט א פרוי וואס עסט פארן דאווענען, בעצם איז דא א זעלבע ענדליכע שאלה איז דא אויף א וואס איז דין מיט א חולה, איינער וואס איז קראנק וואס מעג עסן פארן דאווענען, צו ער דארף הערן קידוש אדער נישט. איז דאס האלטן אז פרויען דארפן הערן קידוש פארוואס? ווייל פארוואס דארף א מאן נישט הערן קידוש פארן דאווענען? ווייל נאך נישט מחיוב מיט די ווייל ער דארף דאווענען, און די סעודה איז נאר חיוב נאכן דאווענען. אבער א פרוי וואס האט נישט קיין חיוב צו דאווענען, איז די סחורה די סעודה גלייך ווען זי שטייט אויף. איז גלייך ווען זי שטייט אויף זאל זי דארפן הערן קידוש כדי זי קענען עסן. און איך פערזענליך מיין ווייב אינדערהיים מאכט קידוש פארן אנפאנג ווען זי שטייט אויף, זי זאגט איין קליינע תפילה יוצא זיין די וואס האלטן אז מיט א קליינע תפילה ביסטו יוצא הלכות תפילה, און איך מיין any מאמע וואס שטייט אויף וואס האט אפאר קינדער, אויב א מענטש איז זוכה אז ער האט קינדער איז any מאמע וואס שטייט אויף בעט שוין גלייך דעם אייבערשטן help me because I need a lot of help, יא? אפילו מען האט רבי שמואל'ס help איז you need help right? So דאס הייסט שוין יוצא געווען, זאגסט רבונו של עולם העלף מיך, אדער קען אפילו מודה אני אפשר גייט אריין אין דעם, anything, any קליינע תפילה, יעצט קען זיין זי האט שוין יוצא געווען ממילא יעצט איז מחיוב מיטן קידוש. איז דא אסאך וואס האלטן אז ס'איז טאקע מחיוב דעמאלטס מיט קידוש, אזוי בעצם איז נוטה ר' שלמה זלמן אורבאך און אסאך אנדערע וואס האלטן אז אויב ס'דא וואס זאגן ס'ווענדט זיך צו מ'עסט אסאך צו מ'עסט ווייניג צו זי דאווענט אייביג צו זי דאווענט נישט אייביג, I don't wanna go into the whole טוט-זיך-אינג. ס'דא ר' משה, ר' משה האלט אז מ'דארף קיינמאל נישט, און ער טוט אויף א גרויסע חידוש, אז זמן סעודה פון א פרוי טענה'ט ער, דאס איז נאר ווען זי איז משועבד פאר די מאן, און ס'איז נאר בזמן די מאן עסט, לדעתי, לעניות דעתי, איז עס זייער א גרויסע חידוש, ווייל אז ביסט גערעכט אז זמן סעודה פון די מאן איז אזוי און זי איז משועבד אפשר אפילו צו עסן מיט די מאן אפילו זמן די דא כתובה אז א פרוי האט א חיוב צו עסן, אבער אין די כתובה שטייט נישט זי טאר נישט עסן פאר די מאן, נישט דא קיין חיוב צו נישט צו עסן פאר די מאן, זי מעג עסן ווען זי וויל, זי דארף עסן אפשר אויך מיט זי מאן, אבער נישט נאר מיט די מאן. יא? איז ממילא איז פארשטייט זיך עס האט נישט דווקא צו טון מיט דעם, איז אבער ווייטער ס'איז דא אנדערע צירופים, ס'איז דא אייביג אזוי ווי די ראבד אזוי האט מען געזאגט וואס ער האלט אז די ראבד האלט אז שבת צופרי דארף מען נישט, אסאך צירופים וואס איז דא, יעצט איז דא וואס דאכט זיך שטייט אזוי אין ספר תשו' שי אז ווען א פרוי נעמט איר קאפי שבת צופרי, זי מאכט א געשמאקע קאפי, זאל זי נעמען דעם קאפי און טראכטן אז זי וויל מאכן קידוש, פארוואס? ווייל וואס איז די גאנצע קידוש? קידוש זאגט בעצם די על כן בירך מיט די שמרי אזוי ווי ס'שטייט, סך הכל אזוי מ'האט יעצט געזאגט, ס'איז נוהגין צוצולייגן, ס'איז נאר חיוב צו זאגן אזא מין קידוש, אזוי ווי ס'שטייט פשטות אין די שולחן ערוך, אז וואס איז קידוש? יברך בורא פרי הגפן that's enough, ממילא אויב דאס איז גענוג, קען זי טראכטן ווען זי מאכט די שהכל נהיה בדברו on her coffee, זאל זי טראכטן אז אויב מ'איז מחי' יעצט מיט קידוש, מאך איך יעצט קידוש אויף מיין קאפי, אבער דארף נאר זיכער מאכן ס'זאל זיין קידוש במקום סעודה, מ'דארף עסן א שטיקל מזונות נאכדעם. יא? און הוא הדין איינער וואס איז קראנק און ער גייט עסן אסאך פארן דאווענען, עס קען זיין ער זאל טון די זעלבע זאך, ווען ער מאכט די שהכל אויף זיין קאפי זאל ער טראכטן אז אויב איך בין יעצט יוצא, אויב איך האב א חיוב צו מאכן קידוש אזוי ווי ס'איז דא וואס האלטן אז מ'איז א מחלוקת די ביאור הלכה מיט אנדערע, נישט אריינגיין אין דעם יעצט, ס'איז דא וואס האלטן אז מ'איז יא אויך האט א חיוב צו מאכן א עסן, אויב מען קען עסן פאר די דאווענען זאל מען דארף מען דארף מאכן קידוש, אזוי אויב אזוי איז ער יוצא מיט זיין קאפי. זאגט די הייליגע נאך איין סעיף, and then you're free, במקום שאין יין מצוי, יא? הוי שכר ושאר משקה חוץ מן המים, חמר מדינה מקדשין עליו, און בעצם וועט אנקומען צו הבדלה וועט מען מער רעדן פון דעם וואס איז חמר מדינה. ואם אין ליין ושכר ושאר משקין אוכל בלא קידוש קען מען עסן אן קידוש. אזוי א מענטש קומט אן צו טיילאנד, okay? א מענטש קומט אן צו א crazy place פאר שבת, he lands, און ער האט נישט עפעס אנדערש קידוש, זאל ער עסן אן קידוש אדער נישט? וואס איז די תירוץ ר' שמואל? תירוץ איז שטייט דא בפירוש, אוכל בלא קידוש. okay? זאגט די הייליגע מחבר, במקום שאין יין מצוי משמע דמקום שהוא מצוי, אין לקדש על השכר ושאר משקין, ועיין לעיל סימן רע"ב, סעיף קטן כ"ט במשנה ברורה מה שכתבנו שם דנוהגין להקל בזה בשחרית במדינותינו, וואס מען פירט זיך ביי אונז מיקל צו זיין ביי שחרית, מכל מקום מצוה מן המובחר על היין היא לענין יין שרף, עיין לעיל בדיבור המתחיל על השכר, so וואס שטייט דא? דא שטייט אזוי. דא שטייט אז ס'דא אסאך מענטשן וואס פירן זיך מ'מאכט אויף אנדערע משקה, און אין יין שרף שטייט דארט וואס איז די דין, ס'דא וואס האלטן יין שרף קען מען, און ס'דא וואס האלטן אז יין שרף איז אביסל א קליינע כוס איז אויך גענוג, אזוי פירן זיך ביי אסאך געוויסע חסידים פירט מען זיך אזוי, אבער בעצם משנה ברורה נעמט אן, און אסאך אנדערע אויכעט, אז ס'מוז זיין א גאנצע רביעית אזוי ווי ר' שייע מאכט, ער מאכט א וואדקע און ער נוצט א גאנצע כוס. יא, און מען דארף אויך טרינקן א מלא לוגמיו. that means you need א כוס וואס איז בערך דריי ounces, two point nine, און you have to drink א drink א מלא לוגמיו, וואס דאס איז, א מלא לוגמיו איז איין אנגעפילט א באק, האלבע באק, וואס דאס איז one and a half ounces בערך. זאגט די הייליגע חמר מדינה, סעיף קטן ט', חמר מדינה, און משקה שאינו חמר מדינה, oh, sorry. הסכימו הרבה אחרונים דמקדשין אפילו בשחרית, דדומיא דקידוש הלילה תקנוה, ובפרט. הדין של חמר מדינה מביא לקמן בסימן רש צדיק משנה בידי לענין הבדלה והוא הדין כאן דא אויך די זעלבע זאך אוכל בלא קידוש אויב ער האט נישט עפעס אנדערש זאל ער עסן אן קידוש פירוש כשיש לו פת אפילו חתיכת פת ולא פת שלם או המוציא על הפת ואסור לו לאכול דבר אחר קודם לכן לדעת קצת הפוסקים ואם אין לו גם פת אויב ער האט נישט קיין ברויט אויך נישט אוכל בלא קידוש וגם אין לו לבטל מצות עונג שבת בשביל זה. so וואס איז געשטאנען דא? איז געשטאנען אזוי, א מענטש האט אזוי, זאל ערשט מאכן קידוש אויף וויין, האט נישט קיין וויין, חמר מדינה, that means orange juice or whatever, אדער אדער any any type of זאך, maybe, maybe coffee, maybe even Coca Cola, מ'וועט שוין רעדן רעדן מער צום אנדערע מאל. מ'האט שוין אמאל גערעדט פון דעם, מ'האט גערעדט פון די פון די כוס פון פון ברכת המזון האט מען שוין אויך גערעדט דעמאלטס פון דעם. און אויב ער האט נישט דאס זאל ער מאכן אויף ברויט, און אויב ער האט נישט קיין פת, איז קען דאס גייט אריין די קידוש אויכעט, און אויב ער האט נישט אויף דעם קען ער עסן אן קידוש. ובלילה, אבער ביינאכט אם אין לו חתיכת פת, ויין לשם משקה לקדש עליו ויש לו תבשיל ופירות, ער האט אבער יא תבשיל און פירות, וכיוצא בהם, יש אומרים דאם מצפה שיבוא לו איזה דבר לקדש עליו וימתין איזה שעות, ס'דא וואס זאגן אז אויב ער האט אביסל צייט צו ווארטן, זאל ער ווארטן אביסל ביז יענער וועט ברענגען. ועל כל פנים אין צריך להמתין יותר מחצות, מער ווי חצות דארף מען נישט ווארטן, ואם הוא אדם חלש, ער איז א שוואכע מענטש, אין צריך להמתין דארף ער נישט ווארטן, ויאכל מה שיש לו בלא קידוש, ויסמוך על מה שהזכיר קידוש היום בתפלה, ער קען זיך פארלאזן אויף דער וואס מען האט געזאגט קידוש ביים תפילה, מען קען יוצא זיין מיט דעם לויט אסאך מפרשים, כשיבוא אחר כך בלילה פת או יין, אומר עליו כל נזכר קידוש ויסוד כזית על כל פנים. דא ביי מענטש let's say האט א לאנגע צייט, ער איז אין טיילענד, he doesn't have even קידוש ביינאכט, און ער טראכט נישט ער וועט אנקומען, קען ער שוין יעצט אנפאנגען צו עסן. יעצט וואס איז אויב אינמיטן די נאכט קומט אן שליח דער שליח חבד און זאגט הע שמעתי אז יש איד דא, here you have קידוש און חלה, זעצט ער זיך יעצט מאכן קידוש און חלה אפילו ס'איז נאר געקומען שפעטער נאך זיין סעודה. זאלסט קיינמאל נישט דארפן צוקומען צו אזא פראבלעם, זאלסט אייביג האבן יין מיט קידוש, but you should know the דין just in case, און זאלסט אייביג האבן א געשמאקע פרישע שבת. there's one פיצי זאך איז, ס'איז דא וואס האבן א שאלה אייביג פון צור משלו, ס'איז דא א שאלה פון וואס איז די צור משלו? די ניגון דארט זינגט מען אסאך זאכן וועגן וועגן בענטשן, איז דא וואס זענען מקפיד אז מ'זאל עסן א כזית נאך מ'זינגט די ניגון, ווייל אז נישט אפשר האסטו שוין יוצא געווען בענטשן, ס'איז דא וואס זאגן אז מ'זאל נישט, כ'מיין נפש החיים, רבי חיים וואלאזשין מיין איך האט מקפיד געווען נישט צו זינגען דעם ניגון, ווייל ס'האט אלע זאכן אזוי ווי בענטשן. הזן מיט רחם, כאפסט? אלע ענינים וואס שטייט אין די בענטשן איז א פראבלעם, אפשר האסטו יוצא געווען. okay, thank you so much ר' אהרן and ר' שמואל. א גרויסע גרויסע שכח.